sabo hambai tini jara Agartala ni malik sabo ini singnai boro nukhana omoni malik Tripura saro abono norok nukhana borong na chanani nayo Tripura chini Tripura sani Agartala ni malik bo Tripura sano omono sung tini phunungnani thangai tongo Porthamana ang sini Tripura mothani borom gonang president BK Sarno ani khuluma yaparo oro phai manjak paikya sini titi ADC ni chairman borom gonang Jagadish Sarno khuluma minister titi ADC ni joto borom gonang EM MDC senior leaders tai bubagra ni chobani warrior Mike kisa disturb khlai tongkha obo kebeng mungui mano o Mike malirok omo kebeng mung khai mano obon bage tiar ma tongnai karon oro je Mike rinai boni dofani borok kebeng mano tai takuro bukurok ang norong no kesarnani musungo Tripura motha Bubagara chimiya Bubagrani logiwo Tripura sani logiwo tini uttor purbanchol ni joto North East ni joto leader joto regional party Bubagra baikha yak miliwoi sing ward North East Islamka obo message tini chini agulini hoite no sara North East rohonai tai Delhi no basing message rinai chini man thaini bagai sing Tripura sa chimiya Bubagra chimiya Tripura motha chimiya sing gutar North East chini man thaini bagai sing thanchangkha omono tini unity rally or Agartala khlai jagai tongo gobang ma kebengmong tini sabrum ne timely train salok jangnani tongmani sarak jaglia gobang ma chinni geto chini borok phainani bagai gari reserve na kha gari tini nosto hine rijagya ahai pano tini ne Agartala ni loko thom pandawo yango na hari nai de tui tor tui khai borok chini matha hablai tongai mane lama chaglai lia takhoro bokoro tai sirapsa kana nongni buskango chini North East ni ojamarok chino matho Bubagrabe baksa borok phainai ang norong ni thani koimung narik nai mosungno sung thancha matong nai Bubagra ni logi matong nai chobawa Bubagra no sung logi mari nai hingkai chi sing phiok jak nai hingkai chi chini man thai man nai hingkai chi sing kusup jak mani yakni sung yogui man nai takurok aboni bagai no sung thancha matong nai kaglai manglok boja sepana chukli riton sung thancha ono kathawi matong nai o thancha ni mari no nasi gaino tini uttor purbanchol ni joto jamarok bo thancha ngoi paika tini chini o aguli ni astobol moidano tai sirapsa kana norok nugana chini thancha ni ojamarok no rang phasing no nasing na ri thancha ni ojamarok jotto no yang busajak yang digi bo nasing na ri chini thancha ni ojamarok jotto phasing no tai sirapsa kaino chini borom gonang Meghalaya ni chief minister chini Konor Changma ji boro phaisok painai ang khaklayo ani ukologo tebo kaham naring nai tongo tai tini o reri paimani porewo norok jotona kasang khai thani kono jaga kono kebeng mungta asairi di omtei khaino chung peacefully chini man thani chobano chung phunu gori nai mo kaise dristan tong tong ton mo kaise live umang oi tong ton mosek saoino jotona na hai kaham tai hamjang ma yafarai an kok muthakka asuktuino jotona na khulum ba hambai Belek